Akɔfa. Akɔfa ma. Ee, akɔfa. O, dawo ɖe. O meli o, lo zɔ mɔ bia ɖe. Dawo ɖe kako le aƒe me. Ee, nye ɖeka ko le. Ee. Ye gɔ gege gbia? Ee, gbia ko gbɔgbɔ ge. O. Ke me di be mía ma na va nya aƒe me mía dzi se vevia ɖe. Nyateƒe. Hmm, ele veve nu paa. Gake vovo mele ŋutinye o. O. Kɔ danye hã gbɔgbɔ ge gbia ta vovo meganɔ ŋutinye vi o. Danye hã gbɔgbɔ. Vɔ be zɔ mɔ hã ɖe. Ee, gake gbɔgbɔ ge gbia ta ɖe. Vɔ ehiã nu paa lo. Nyateƒe. Egbia ɖeka ko gbɔgbɔ ge. Egbia ɖeka ko gbɔgbɔ ge. Ke nu be, ke nu be na va hafi ne wòava gbɔ ɖe. Akɔfa. Ayo, woye nye meƒle ge kpli o. Ne ga me vovo anɔ ŋuti o ɖe, akɔ vovo le ye ŋuti ɖe. Ke woye atia va. Esia, atia va nye aƒe me ne míadzi se vivi aɖe. Esia. Ke míagado go megbe. Leke efɔa? Ee, mefɔ lu hã fɔa. Mewo dzi wuwuwu. Nyateƒe. Gake mi kpɔm o. Nane ya. Nane pa. Enye nye ma gblɔ. Ekpɔ zigli ma ŋuti nɔ me nɔa? Zigli. Zigli ma ŋuti nɔ me nɔa? Ɔnɔ ka? Enya be fifi onya. Enya be fifi onya. Zigli. Enya be zigli, enya be fifi onya. Maka nye zigli. Mese ŋkɔ la hã kpɔ. Mekpɔ mi kple nye ŋkua zigli. Ne wo mele kpɔm o, nye mele se. Ne mele kpɔm o, nye mele kpɔm, mele se. Megblɔ nɔ be. Menya meka nye zigli kra yɔ mele. Ebe mele nyi tie ge ne ɖokui. Ke mele nye susu le xɔdzo megakɔ nya wliwli ma va kɔ ɖe fu ɖe nu. Teƒe aɖeke me ago ne nye ago ne nye kple nya wliwli ma. Ega va dze ŋu lo. Ega va dze ŋu lo. Eyo, enye megblɔe vɔ. Akɔfa. Adzɔ nye ʋu. Ɛ medzɔ ʋu. Oo, megbe ɖe meva yi ɖe agble kpɔ dzi ma adi nane vɛ nɔ. Ɛ bi akɔ nane ta meva le ge le dzɔ la. Oo, ŋutɔ va agble kpɔ dzi ko menɔ yi meyi agble kpɔ dzi. Nye ta kpɔ gblɔ be nanɔ nye dzɔ. Ke meyi ɖe ye kpɔ bo ma xɔ agble ɖe vɛ na kɔkɔ akpɔ ŋdɔkutso me ɖa. Akɔfa. Ɛ maxɔgɔ. Oh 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 maxɔgɔ. O akɔfa. Maxɔgɔ. Agbeli gã ya. Danye maxɔgɔ maxɔgɔ maxɔgɔ. Danye maxɔgɔ. O. Tawo yi me xɔ agbeli la o. Me ɖeka ko me xɔ hã o. Maxɔgɔ. Ŋutɔ kpɔ. Akɔfa. Agbeli ye me xɔ vɛ ɖa. Me ɖeka ko me xɔ hã o. Tawo me xɔ agbeli ɖa o. Maxɔgɔ koyi koyi koyi. Maxɔgɔ koyi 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 maxɔgɔ. Ne ka gbɔ Koyi koyi maxɔgɔ maxɔgɔ. O akɔfa. Ta do ŋkpem la agbeli ye me xɔ vɛ ta. Akɔfa. Tawo yi me xɔ agbeli ɖa lo. Akɔfa, leke ma agbelie wɔ gi o? Nye meɖo agbelie xoxo o, ta wò dza me xɔ agbelie kɔ vɛ la. Agbelie leke mewɔ gi o? Agbelie nye meɖo xoxo o lo, ta wòe mexɔ agbelie vɛ ɖa. Akɔfa. O, akɔfa. Mikpɔ wo ɖa, fie fi, ah, zigli fie fi ma, efifi kekeke va fi nya kɔfa hã. Oh, enya ŋutɔ lo, fie fi ye, ah, zigli fie fia, ye ne kplɔ ɖa, ekplɔe ɖa kekekeke, eka me wogatsɔ nɔ woe ma. vovo nu ya dɔ ya wɔm me nye fofo me mla anyi le xɔ ma. Eva le tori ɖe nye le ge le ha dzi zigli. He? Ekpɔ dawo agbe ye le wo me mi kakple dawo agbe nɔnɔ ye zã mi mi la. Be dawo agbe nɔnɔ ye le mi ye wòtsɔ anye fofo me mla anyi le xɔ me le alɔ dɔ le tame bu me. Wo zigli va nɔ anyi le ge va le tori ɖe nye. Ekpɔ dawo agbe nɔnɔ ye le wo ma. Papa na ma volo. Na ma kpɔ nye dzidzɔ nu ka yɔ. Eye wa va nu aha mu va mla anyi le xɔ me. Nye dzidzɔ ke kpɔ mele. Ekpɔ dzidzɔ va mla anyi le xɔ me vɔ nye dzidzɔ ke kpɔ mele. Na ma vo nu ka yɔ. Wo zigli ekpɔ dawo agbe ƒe ma. Me mla anyi le xɔ me be ma ɖe susu. Ma ɖe susu be gani mia kpɔ nu la ɖu he. Eva le atikpo dzi le ge le tori ɖe nye. Aha ke nu va mla anyi va va nu va mla anyi le xɔ ma. Wo vi nye zigli. Ekpɔ dawo agbe ƒe ɖe wo ma. Papa. Ekpɔ dawo agbe ƒe ɖe wo ma. Etso ɖi ɖem yi ɖe va mlɔ anyi. Emɔ me ne kɔ ne mi. Emɔ me ne kɔ ne mi. Papa yi ɖe va mlɔ anyi. Tso. Ke ne nua ne nua ne nua ha mu ko eva le xɔ me anya ame dzidzɔ kpɔ. Ekemɔ katã wɔ wò le ne fi be vi ɖe ɖe ge nɔ wa. Kpɔ ye na vi mega va wɔ nu mo lo. Ba dze ne nye ma ma kpɔ nye dzidzɔ. Ago. Amen. Ɔnɔ wo zɔn. Yo. Agbe me va gbɔ. Ma ɖe nya ɖe dzi nɔ. Míalɔ gbegba. Ayi lɔlɔ ma hiã. Ezi li ɖe. Ma nyi nɔgɔ. Agbɔsɔga ko nana wɔ le nye ƒe dzi ŋuti me me vivi nu mo. Gbɔsɔga ne ŋke fia menya nye ƒe dede nɔnɔ. Ne dɔ le nye wɔ dɔ menye wu gbɔsɔga menya o. Ebli le xɔme nuɖuɖu le xɔme menya o. Elã li elã meli o oho. Eto ke va nu aha amu agbɔ va edɔ le ye wu. Gbesia gbegbe le dzi wòle dzi le wɔwɔ. Evia ƒe dede nɔnɔ menye o. Ta meva wò vele ye meva dzi ɖe gɔnɔ be neva na naƒo nu ne nyui. Elabe menya be enya me va gbɔgblɔ gɔnɔ hã la mele gblɔ ge ne tsã o. Nye kɔ mega sɔsɔ gbe be ŋuti nya mi fia katã. Nye kɔ ɖeka le ŋu nya ga ne nye dzo. Gake meva be ma gblɔe nɔ. Di o. Aƒenɔ, ezi mlɔ anyi, madi agbosɔ Nye manyi dɔ na nɔgɔ. ba. Ne medi ɖe, Nye manyi nɔgɔ. maƒo nu le mia dome. Nye dzi ɖo ʋu dzo, nye manyi Wodzi na nɔgɔ. bɔbɔ la. Nye manyi nɔgɔ kura koŋ. Ke nètsɔ agbosɔ gɔme, nya ɖe be nukpɔ ma Ah, gblɔ nɔ enye megblɔ nɔ xo. Menya aleke mi kple mi le. Va ale mi wɔ ga, na wɔe. Masi. Hey! Zigli! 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 Nka di mele lege. Zigli, mebe nuka di mele lege. Va le nye fesre to vivivi le ƒo. Eva le nye fesre ƒo evinye di. Nka le mi kpe akɔfa dome. Ente to nye mɔ dzi va yi ɖe. Toga ne zikli. Ko mɔ me mɔ dze toga. Zikli nye ŋku kpɔ. Mekpɔ le fesre to. Ele vinye akɔfa yɔ la kui me. Vivivi. Zikli. Nye mekpɔ be megate ɖe vinye dzi wa. Akɔfa na ne. Gba zikli ma bi nka mi le nye mi kple akɔfa dome. Nye me le akɔfa yɔ mo. Tso. Zikli. Menye mɔ dze toga. Amaka. Malege o ɖe. Awo kie lege. Vivivi vivivi le nye fese wo me se me sɔ dɔdɔdɔdɔ va ɖo ge le ke. Egbɔgblɔ nu be to gane. Akɔfa la ne eke me ɖo gi yo. Zigri. Akɔfa la ne. Zigri. Nye me le akɔfa yo mo. Zigri. Enie wɔ ne le le ŋuti me vivi. Efe nye me le aƒe me. Vinye me le aƒe me kpa. Ɖasi le ɖevie ŋuti no ne wòavɔ. Ava me ɖe. Nyɔ agbe parapara ma le miwo ƒome. Nuka me gbɔ me gate ɖe ɖevie ŋuti wa. Nuka le asiwò fiɔ zigli? Oh, akɔfa na ne. Nuka ago makpɔ. Makpɔ. Meɖo gama. Nuka ne le Akɔfa na ne. Ye. Ɖoɖo gama. Aɖo gama. Miwo ko ɖe ɖeviwo gblẽ to toa me. Ne me nyɔ ko. Ɛ segli. Eyi. Ago. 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 Ame. Tɔgbi. O tɔgbi agbo wozɔ. Yoo. Wozɔ kaka. Yoo. Efɔ nu ma. Yoo mía bi fɔ nya. Yoo. Ele afi gbɔ. Mele afi gbɔ lo. Akpe. Tɔgbi kpeka. Ago. Yoo. Ya. Yoo wozɔ lo. Yoo makpɔ Wozɔ ɖa. kaka kaka wozɔ. Ah. Míalɔ̃ gbe. Yoo. Ah. Ke xɔ ale. Ale aƒe ɖe. Eda. Ɖeviwo. Wole. Wozu. Eda. Ƒometɔ. Wole. Srɔ̃wo. Eda. Viwo. Wole. Woda nya. Elo. Yoo. Ah nɔviwo. Edɔ. Srɔ̃wo. Eli. Zikpuie. Edzi. Adie. Edɔ. Owi dɔn lo. Yoo wɔn awoe dɔ. Owi dɔn. Wɔn awoe zɔ. Owi dɔn. Yoo woe zɔ. Woe zɔ. Deba. Ah. Gbanya fae. O nyanu mekplɔ ʋua ɖe kɔ. Be mele anyi ye ko srɔ̃nye va saba wo le gbɔ. Srɔ̃nye eva saba eva saba nye le gbɔ. Ee. Ha. Gakɔ wo du de dzi. Me be nɔ ne nu ye le ale le ma ʋu du ma ti afɔ nɔ kaba. Ele be ma tso le ŋutiwò kaba. Ne ma ɖe kuku nɔ. Ne ma na ne na asi ŋuti ko afɔ dzi ko mele. Akpe ke woe zɔ. Yoo mezɔ ɖe ŋutiwò. Woe zɔ lo. Yoo. Eɖo ko se ge. Be ŋutɔ menɔ anyi. Wosrɔ̃ va. Wobe wogakplɔ wo wɔna ne. Wotsɔ nya vɛ nu. Nye be mese. Ke ne yi ɖe, ne maɖo drɔ̃ na va. Ke srɔ̃ dzɔe la koe ko va dzu. Tɔgbi, meɖe kuku mele afɔ nɔ. Mele afɔ nɔ. Meɖe kuku mele afɔ nɔ. Yo. Ŋuti me va gbɔ ɖa. Mese. Ke woe zɔ. Masanya. Srɔ̃ nu yɔ wɔe. Ete ɖe dzi. Etsɔ nya vɛ ƒe ga dzu. Ta kpɔ be srɔ̃a. Mebu ŋu kura o. Ke eva fie. Magblɔe nɔ. Meɖe kuku mele afɔ nɔ. Meɖe Kali. kuku mele afɔ nɔ. Mese. Meɖe kuku nɔ mele afɔ Mese nɔ. mese. Ya. Tɔgbi kpeka. Ego. Ka metsɔ nu sia nu ke. Akpe. Ale va la fɔ nu tete dza hã evina. Akpe. Ka metsɔ nu sia nu ke mi. Akpe. Metsɔ nu sia nu ke mi. Akpe. Ee. Akpe gbogbo. Tsɔ nu sia nu ke mi. Akpe gbogbo. Tsɔ nu sia nu kɔ sia. Yoo. Yoo. Ema ko magava azɔ. Yoo. Ne ne gava azɔ koa, ke me nu xɔ ge le si. Yoo. Ta do nu ɖe tɔgbe gbɔ lo. Esia. Aƒo ne nyi lo. Ɖevie. Katã ɖevi mi nya. Ta nya le gbɔ nyi ke. Tɔgbi kpeka. Ago. Yoo ke nye ma. Yoo tɔgbi. Yoo. Na sɔ nyi lo. Yoo. Na de nyi. Akpe. Kɔfa. Efo. Ebi mi fɔ le afi me ɖe. O mi fɔ lo. Oh. Ebi ya gblɔ nya ɖe nu ko alo nya ɖe le esi nam. Nyateƒe. Nye ŋuti ko wòanɔ anyi ɖe afi me. Nyateƒe nya vivi aɖe le asi ma. Mabia nya o le. Eka ɖe dzi be nye ɖeka ŋuti ko nɔ ge alo nyɔnuvi bubu aɖe gale teƒe aɖe gale ŋuti nɔ ge vovoa. Akɔfa. Efo. Ne kanke bia mele mu. Tɔ. Ebiam lo. Le la si megbɔna ma bio hã. Le kɔƒe me mi le godoo etsa ŋku. Ekpɔ nye. Mele nyɔnu bubu aɖe ŋuti alo nyɔnuvi bubu aɖe ŋuti tsɔ awu wò akɔfa le kɔƒe ma. Mekpɔ ame aɖeke o. Kaka le nye dzi gbɔgblɔ le be mabia nye o. Akɔfa. Ekema mele me nɔgɔ. Nyateƒea. Metrɔ va wonya gbɔ. Maɖo ŋu nɔ. Wò ɖeka. Enye nye dzi. Efo be ŋka. Akɔfa. Bebe ɖe mekɔ nye dzi nye agbe ŋɖe sia ɖe kɔ na wò. Nye magana bubu aɖeke ŋuti tsɔ awu wò akɔfa o. Ee nyateƒea. Akɔfa meka ɖe dzi nɔ paa akɔfa. Meka ɖe dzi nɔ paa akɔfa. Ke ne mekpɔ ku nyɔnuvi bubu aɖe ma ŋuti awu awu ɖokui nye kpe ɖe ŋutia. Akɔfa. Ekema mele mu. Wuwu nya mele nya ye mu akɔfa. Nye medi be wo dzi nase veve o. Eya ta megblɔ na wo be mekɔ nye dzi nye agbe ŋɖe sia ɖe kɔkɔ na wò. Be magawu ɖokui o. Eya ta megblɔ na wo be wò ɖeka ŋu ko manɔ. Wò ɖeka akɔfa ye koa nye ŋkɔ yi ke anɔ nye dzi dzi alo nye ŋkɔ yi ke le nye dzi dzi akɔfa. Enyateƒe tom fie fu. Akɔfa meka ɖe dzi nɔ la. Medzi ma kplɔ nyɔnuvi bubu aɖe. Nye ɖeka. Nye ɖeka ko lo. Megayi gama o. Ɖokuiwò wuwui mele mo, meɖe kuku. Megblɔ na wò be mekɔ nye agbe, nye dzi, nye nu ɖe sia ɖe kɔ na wò. Akɔfa, wò ɖeka ŋu ye ko manɔ. Wò ɖeka koe anye nye dzi. Nyami to. Nye lɔlɔ akɔfa. Medi be nye ƒe dzi nese veve o. Nya nye medi be wò dzi nase veve o. Ye ta mele gblɔ na wò be ɖe wò ɖeka ŋu ko manɔ. Wò ɖekae nye nye dzi, nye nu ɖe sia ɖe. Ne megblɔ na wò be wò koe nye nye nu ɖe sia ɖe ke míava ɖe mía nɔewo etsɔ. Ta meɖe kuku nɔ nyemegadi maɖe ame ɖeke bubu aɖeke kpe ɖe ŋutiwò o. Ye ta wò ɖeka ŋu. Medi be nye dzi nese veve kura o lo. Nya nyemadi be wò dzi nese veve o. Ye ta mekaka ɖe edzi na wò be ewò koe nye nye amito. Nye lɔlɔ. Efo, enya teƒe to vie. Megatsi dzi o la, meka ɖe edzi nɔ paa akɔfa. Meka ɖe edzi nɔ. Ewò koe maɖe akɔfa. Esia. Ena dzi dzɔm ɖe. Ah, mebe wò ŋkɔ akɔfa ɖe. Enana nye dzi fana mía ɣesiaɣi. Akɔfa, tawoe megatsi dzi o. Esia, meganɔ bubu aɖeke ŋuti tsɔ wu wò sia akɔfa. Papa, meya gblɔ kpɔdzi ma va lo. Meya gblɔ kpɔdzi ma va. Ega kpe ga, ega kpe ga va kunu. Ega mue. Ega mu. Papa. Vama bien nyɔ. Papa nɔ aha mu fia lo papa. Nya kaka ya gblɔ nu papa. Eh, papa nyi ke. Ebe blare, blare le xɔ me ɖi. Jawo hã meli ma gblɔ be yi etsɔe o. Papa, ebli ƒuƒui alo ebli mumu? Ebli dami ma le xɔ me, ebli ƒuƒu me. Mebe ebli ƒuƒui alo ebli mumu? Ebli ƒuƒu. Ebli ƒuƒu, etɔ gama la ɖua. Enye kple ko le afi ma, ne metɔ bli ɖu akpe ɖe. Ne metɔ bli ɖue akpe ɖe papa. Dawo ne li, ma gblɔ be ke yi etsɔe ɖe. Ke mi gbɔgblɔ be danye meli o ta, nye kple ye le afi ma ta nye akɔ bli ƒuƒu le xɔ me atɔ aɖu alo awɔ leke. Dawo hã mele afi ma atsɔe ɖe. Efi de mele ŋutinye alo efifi la nye yɔ mi be nye mefi o bli ƒuƒu ɖu. Eble etɔ gama la ɖua. Ne metɔ bli ɖu le afi ma akpe ɖe papa. Be megana nu le ŋutinye o, megana nu le ŋutinye. Ne va nɔ aha mu ko ava nɔ agbe sakasaka ɖo le aƒe me. Nye medi mo. Megava fi vodo mu. Nye medi fi vodo do ma o. Ele fi de ŋutinye papa. Nye medi o. Papa me be nye medi o. Papa nye medi o. Efi vo ma dome lem. Ne le fi vo dome na nyabe ye ŋutɔe ma yi le ŋkpe de ŋkume na. Enya se mi. Dawo ne li ma. Bebe ne le fi vo dome na abe ye ŋutɔe ma le fi vo fi do ŋkpe de ŋkume na. Wobe akpa me dze vi ya gbɔli o. Ne me gblɔ be enye me fifi me ke wo ŋutɔ fifi la nye. Nye me tsɔ bli me agble kpɔ dzi ma va. Kpɔ ŋgɔ na yi. Bebe kpɔ ŋgɔ na yi. Akpɔ ye gava kui anue. Agava kui nu. Aha ŋu mɔdzi ko nɔ gala agava kui nu heyi. Enya bosega efi deme mele ŋuti wa. Eo agufa. Eva ɖoa. Kɔtoa da ɖe xɔme na kɔ zikpui be ma ma bia nu. Akɔfa. Enye ebie ke ma la fi. Na to nyateƒe nu. Gawoe menye. Enye kwatia bio. Ne to nyateƒe nu ma, mele wo wu go. Enya sema. Ele nya sema. Nye nya nye be mesese be mi kpli zigli. Mi nɔ godo etɔ momo dzi. Nda, ŋe kuma mele ma la kpa nda. Nka le mi kpli zigli dome. Nda na ke mele mi dome o. Akɔfa. Nda na ke mele mi dome. Akɔfa. Nda. Akɔfa. Nda. Zinene ke me yɔ. Ketɔ. Akɔfa. Nda. Ele nyateƒe toma. Nyateƒe nda. Wobe mi nɔ godom. Mi nɔ godom le tɔmɔmɔ dzi. Akɔfa to nyateƒe nu. Nda. Nyateƒe. Akɔfa to nyateƒe nu. Nda mele kuma nyateƒe. Dawoe menye. Nye hã nyɔnui menye nye dzi. Ne to nyateƒe nu ɖi. Ne nalé li míawɔ. Gake nye ebie mele o. Akɔfa. Kono lé ma fie be mele mo. Kono va dze ɖe dzi. Ne melé mia vevie ɖe me mie fe ge. Ɖe me mie fe ge kpalo fe kokloa. Efie adze mi. Ele nya se mi. Ele nya se mi. Eyo. Mekɔe de ze dze me lo. Ege ko me bɔble la la ma ye ke. Akɔfa. Nda. Akɔfa. Akɔfa. Ah. Ma akɔfa ke yome la. Tele dzɔm. Akɔfa. Meva yina agblekpo dzi medo go le ge mi le dze ɖom. Nuka nye wokuxi o? Nuka nuka nye wo tame bubu akɔfa? Nuka ŋuti koe nele tame bum na ale o akɔfa? Gblɔe nu ma. Hmm. Danyi be nane kpɔm tso míwo dome. Ale míkɔ zɔzɔ la, ye nane kpɔm nenema. Dawo. Hmm. Nuka le ŋga kple dome? Hmm. Ye biem wòle o. Hmm, ye biem wòle. Ke ye koe nye wo wo tame bubu. Ye tame bubu. Ye metɔ ɖe ge fie kple o. Meyɔ ʋu wenu zi etɔ̃. Fi ne tɔ na akɔfa. Ekɔ me nya ɖeke mɔ ɖe. Akɔfa, mi nya ɖeke mɔ. Kpɔ, enye nana. Woba zi edze gbe ɖe. Ŋutsu kple nyɔnu woba zi edze gbe ɖe. Ɖo sesẽ. Gake ne wova ɖo mɔ vɔ ɖe, vivie le aƒe va ɖe. Ye hafi dzilawo gblɔna be aa enu nyui bonu gbɔna aƒe ne yewo hã. Akɔfa, mègabu tame kura o. Esia, mègasi dzi kura o. Wo katã wonyɔ ge. Mègasi dzi o. Dawo ma ɖe, woye ɖu yɔ nɛ. Ese gɔmea? Hmm. Me nane naneke meʋu dzi dogo na wò. Ne wova ɖo me vɔ hafi ɖe, wogblɔna gɔgɔ be o ke aƒe nyui bonu me gbɔna hafi hã. Míwo míaƒe ye miwo nyui. Egbɔna ƒe nyui me, egbɔna ƒe nyui me hafi. Mègasi dzi kra o. Woye ɖu yɔ nɛ ko. Mègasi dzi o. Ekema menye nya ɖekɛ mɔ, Akɔfa. Mègasi dzi kra o. Woye meyina aglokpɔ dzi ya ta ɖe. Eye mi godo ge megbe. Mayi aglokpɔ dzi mava. Yoo. Eh, Akɔfa. Akɔfa. Adzovi. Metɔ. Enye nanea? Hmm. Memlɔ anyi mefɔ ɖe. Medzi be maɖo aɖaŋu ye nɔ míakpɔ be ɖe leke míawɔe ma. Mhm. Ku ɖe akɔfa ŋuti. Nyateƒe. Enya nu ye medzi be nawɔ nu ma. Medzi be nayi zigli gbɔ. Mm. Nagblẽ akɔfa ŋu ne zigli. Ne nayi akɔfa hã gbɔ ɖe, nagblẽ zigli ŋu na akɔfa. Ne ewɔe nenema koa, be wò ŋutɔ nya ɖe, zigidi ge ɖe wo dome. Ke mate ŋu azɔ me kuu. Ekpɔe? Ee, mazɔ me dze agɔ. Li egblɔe koa? Mm. Mese. Ya. Mawɔ nenema pɛpɛpɛ. Nyateƒe. Me nyateƒe. Ta maɖo dzi ɖe ŋuwò. Ɖo dzi ɖe ŋunye. Awɔe nu kaba. Mewɔ ge nɔ paa. Akpe. Ke megabie mo. Yoo. Mi godo ge. Yoo. Ada ƒeme nyuie. Yoo. Koo. Enye be agblɔ nu fie meva nɔ anyi ɖe ge fie. Tso ɣeyiɣi me ke menɔ anyi ɖe ge fie koa, ye ko menya ɖeka hã gblɔ nu me nua ke nye de hã o. Me nu ƒom hãe. Manya be o. Enya ɖe le nuwò be egblɔ ge nu. Hmm. Enya no sesẽ lo. Ne nye ku nya hã ɖe magblɔe nu ma. Hmm. Megavɔ̃ megblɔ ge nɔ. Hmm. Hmm. Enya nu ye dzɔa. Ke dza ne Akɔfa gblɔe. ma ŋuti bie la. Akɔfa, mesɔ ŋkɔ le dua me kpɔa? Mele akɔfa wo nyawo se ma. Oh, Akɔfa ɖeka. Tso, akɔfa. Ŋutsu sugbɔ le du ye me mi le. Ne woto ge, woto ge ame, ne wozɔ yi ge, wozɔ yi ge. Akɔfa wo nyawo nu sugbɔ lo. Yi ŋutsu ye gbɔ, yi ke gbɔ lolo, dze o, tsra le o, egbɔ ko yim wole. Ye bia de ha kpli. Ne de ha kpli akɔfa medzi o de ge o lo. Tɔ, Tɔ, eka ɖe nye ye gblɔm mele dzi fi ma. O, mable wa zigli. Nye velie nye lo mable wa. Akɔfa Meka ɖe dzi ɖeka. paa. Akɔfa ɖeka. Akɔfa mawɔe la. Ye tututu alo medzra le ma. Nye velie ɖe ye mawɔe. Ye tututu nya ke gblɔm mele nɔ. Dasi le ŋu na vo lo. Eyi, eka ɖe nye ye gblɔm mele ŋuti. Meka ɖe dzi paa. Nye mɔwo Eka ɖe dzi. blegɔ, mɔwo blegɔ la. Nyateƒe to mele nɔ. Ne ge ɖe mi dua me fia, woazi viwo. Wo sugbɔ. Ame nu ka? Kɔdzo, kɔbla. Gake ɖe me magblẽ no kuma wɔ vɔ̃ gake me tu vie kɔa. Mm. Kpɔ nyui le akɔfa ŋu. Kpɔ nyui le ŋu lo. Mm. Ta ne gbɔgblɔ nu be ne akɔfa tso le gbɔnya ega na ŋutsu bubu gbɔa. O. Ekema me sese ne o ɖe. Ne akɔfa tso le Fifi gbɔnye. lae nɔ. Alo nyi tso ye ta wòva gbɔnye. Mede Gaƒoƒo aɖeke hã o. Enyae ma. Ye ko bi ye gadzo yina. Tso. Ye dada ye dada yi teƒe aɖe gbɔgbɔ ge fifi la ye ta Enya tututui ma. Ŋutɔ nɔ kpɔm alie kaleke bu o. Enye nye menya be agbe ma bonu le si o ɖe. Akɔfa ɖeka. Tso. Akɔfa ye nye mekɔ nye dzi. Nye nu ɖesiaɖe helɔ̃ nyitso kraa megava ho agbeli vɛ nɛ. Tugbe ŋkia? Hum, egbe koe nye gbe. Tugbe ŋkia? Egbe nye gbe. Hum, Akɔfa, meɖe to va. Woya te ɖe ŋunye mabia wò nya ɖe ko. Alo, Akɔfa, ko nyae gblɔ mele nɔ wò ko egbea? Medɔ adzovi ɖo ɖa gbɔwò, wògblɔ nya sia nya na wò gake ɖeko nègbe. Ziglia koea? Nuka tututu ŋkɛ kpɔ nèle ziglia ŋu? Kpɔ nye ɖa, kpɔ, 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 kpɔ nye ɖa, kpɔ ale mebiẽ ɖa, efu sɔŋ ke le akɔta nu. Ebe menye dzim o. Ziglia koea? Zigli fie fi ma, nuka kpɔm nèle le ziglia gbɔ? Akɔfa, zigli fie fi ma, ne ŋke ɖeko akɔ goli akpla, anɔ tsatsa, anɔ amewo ƒe bli ŋe, anɔ agbeliwo hom, ne wotre mɔ, wòaɖe lãwo le eme. Zigli fie fi ma. Nèse ŋkɔ baɖa aɖe le ŋutinye le du ye me kpɔa? Akɔfa. Tɔ kpɔ ɖe tsɛk nye nakpɔ ɖa. Kpɔ ale mele ɖa. Kpɔ ale mebiẽ efu sɔŋ ke le akɔta nu. Ziglia ɖe nuka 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 tutu kpɔ nèle le ziglia me? Ɛ? Megbe de adzovi si be neva gblɔ nɔ. Adzovi nya ɖe sia ɖe gblɔ nɔ ko negbe. Akɔfa nukae dzɔ? Akɔfa nya nana. Ewoe ɖe ŋɖe sia ɖe keke dzi le xexea me mewɔ ge. Egblɔe va. Ee, megblɔe. Menye maku le asi ma. Meɖe kpee. Ɔ fifia ŋtia he. Akɔfa. Akɔfa ke ele zigli nya ye me godogodogodo kodo megblɔe kekeke gbe. O akɔfa. Hmm. Ya kame naneke me naneke ne o. Ne lo yi me ke ɖua ya se. Gake hã ame nye ɖe. O alo menya be nye velia. O ne lo yi ma. O nu katã zɔ ge nyuie. Agbe ŋutɔ nu edi me le ekpɔ ge paa nye mo ble gɔ. Nu sia nu edi me le ɖe ele kpɔ ge enye ame gblɔ esia. Akɔfa nye velia dodo nye lo. Enye gblɔ wo di be na si na wɔ dzi nenema esia. Bu ŋuti. Ale go kama bu ŋuti ma va gblɔ no. Yo na bu ŋuti lo. Enye me gblɔ le vevie lo. Na wɔ dzi nenema sia. Ne ʋu nya me ʋu lo akɔfa ese nya. Nyaƒenɔ! Nyaƒenɔ! Nyaƒenɔ mele afia ma? Nuka dzɔ? Nuka gadzɔ? Meɖa nua? Maɖa nu naɖu. Madzra ɖokuinye makɔ ɖe. Ewɔ le xɔ ma fi dzo. Ŋdɔ mi kpe le ŋuti ta nye maɖea. Meɖa ge tso na va ɖu. Ŋutsu xoxo si ne fɔ le xɔme kɔa, ɖeko la ɖo kpe. Eva yi mia fa, maɖe ɖo akɔme nɔ, maɖu. Viwo dede nɔnɔ, menye. Ebe va yi mi, gago va be meɖe hã. Madzra ɖokuinye maɖe nɔ naɖu. Aƒenɔ, ŋɖu nya me bio, ma kuli le fura ŋu nka bi ma o. Alele. Menya tro le alele. Bi. Tagbe ma pa ɖe dzre wo ga. Mi le dzre wo. Edzre mi ga la. Fofo na no me dzidzɔ nu mo. Ele dzidzɔ tso ŋde ŋde wòfɔ do gɔlɔ xɔme efa mo le ŋkɛ. Ele fu ɖe lɔ. Fofo ko fu ɖe ale gbegbe me de gbɔgɔ do kpe. To fofo ye me wòfɔ do gɔlɔ xɔme me fia ɖe. Ekpɔkpɔ me ke kpɔ me le. Papa. Ekpɔkpɔ me ke kpɔ me le. Aha gava nua. Akroli le fu ɖe lɔ. Nda. Mi wɛ. Pa nda tui ne. Ale ko le ŋkɛ. Be sia be ya va nua ha gbɔ. Nda tui ne. Mi wɛ ame ke ɖu nɔ dzi kɔa. Ne kpɔ la ƒe me. Ne ƒo gã ƒoe nda. Ne ƒo gã ƒoe. Ale ko wɛ ne ŋkɛ. Akroli ɖe esie geɖe. Tso. Nka bɔ tso. Nyaƒenɔ. Edɔe nye wu nye me bio ŋu ke ele nye ele nye duma ya. Edɔe ve. Gale nu kplɔ ƒoƒo ŋutinya. O, akɔfa. Nka wɔm o. Tso, awu ye me be ma yi agble ne na ava yi do dzo aɖa nane de anyi tata wo gbɔgbɔ ge ne wòava adzi ɖa aɖui. Ŋka wɔm? A? Naneke mewɔ ye mla le aba dzi tso ɖe fɔfia mla le ge naneke mele wɔm. A? Mevena agble lo. Mevena yi dudu fena va ɖa nu ye mla le aba dzi le ge. Eh, ku vie ma ni mele gbɔ. Yi, ɖeti ye mi ɖu tsɔ ɖeti anyi. Va tsɔe na va ɖo dzoe. Ne na ɖa kple. Ma ya gblɔ ma gbɔ le nya se me. Apo, apo, mami joe. Apo no. Azadore, mami joe mi apo. Láti na menya dɔnu mi. Ẹgbọ́. Xoxo koe ko mi le dɔ wɔ eza do mi dzoe. Alo mi ŋdu keke le afɔ mo. Ah, fifia fi dɔ biɛ ŋku ɖe woe ŋkia. Agbadɔ be gane yi o. Fifia fi dɔ biɛ ŋku ɖe woe ŋkia. Yeye mi kɔ agbadɔ gane yi o. Agbadɔ be gane yi o. Yaƒɔ nɔ. Tso va mi dzo ne viwo na nɔ Ekpale le nu ƒom ma. Yaƒɔ nɔ ekpale le nu ƒom ma. Eye ke viwo hã nɔ ƒoƒom. Ekpale le nu ƒom ma. Papa, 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 ŋdanya ɖe gblɔ. Ebe za do mi dzo. Eɣie ma ɖo toho. Esia, oye mi yi ɖe etsɔ ko mi gatrɔ gava ayi dzi esia. Mele kuku se ŋdawo dze ko mia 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 ƒome etsɔ ko mi gbɔ. Koko ko na no ƒe vi wɔ ko me se gɔme ne. Alo na no ƒe vi wɔ me se gɔme. Ndawoe gbadze ne ko esia. Ndawoe gbadze ne ko. Mi mi kɔe ble wo. Maga na no wɔ ne mɔ la. Ekpɔ ekpɔ nya ye gblɔm me nɔa. Papa. Ekpɔ nya ye gblɔm me nɔ be. Dawo menɔ nye bum oa. Papa gbɔdzi la la do dzi ko esia. Papa do dzi ko esia. Papa do dzi ko. Egba megamu lo, egba megatsoe. Nye ŋutsu xoxo ya, ne amu ya gblɔ kafi nye mamu aha. Amu aha le dua me anɔ yim. Egba ya megatsoe tsɔ. Mekpɔ gadza ɖe kɔ aha. Mekpɔ gadza ɖe kɔ aha. Papa, ame ka ŋgɛ o? Nu va ya fia ko mo do agbe na me. Nye gbe fia, mi ga bu amu, mi ga bu amu. Ne mi va yina fia egbe dodo la me ame ga le mo. Papa, kuɖi vi ame le mo, kuɖi hã me le mo. Wo va ye le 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 ko vɔ. Papa ya me nu ƒona. Wo ame ka? Woto viwo ye lo. Nye vinye ka? Papa, viwo zigli ke. Ŋutsuvi ɖeke lae. Zigli. Viwo zigli ke. Papa, ŋka ke wo mele hã ŋkpe dem kume ne mi lo papa. Woe sia yi koa. Ewoe hamumu koa nɔ. O bɔnyɔ ko mi no nya gblɔ ŋuti tra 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 ko wɔ. Mi bɔnyɔ. Papa, ke ŋutɔ kpɔ ni wo mele ɖa. Ŋutɔ kpɔ ni wo mele ɖa. Bɔnyɔ. Gbe sia gbegbe aha. Bɔnyɔ mi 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 bɔnyɔ. Gbe sia ya aha. Mi bɔnyɔ. Awo. Mi aku da o. Mi bɔnyɔ kra. Anɔ nu ƒo nu yakayaka. Ne da wɔn nu ƒo yakayaka, wɔn anɔ nu ƒo nu yakayaka. Mi bɔ amo. Ne da nye gblɔe, na gblɔ nye be nye kple da nye mi bɔ amo. Mi kple da wo mi bɔ amo. Mi bɔ amo. Mi bɔ amo. Papa. Mi bɔ amo. Oh papa va. Mi bɔ amo. Va ge yina ɖe mega yi o. Papa va. Mi bu. Mi bɔ nye kra. Ame ɖe kuku va we va mi dzo. Va mi dzo ge yina ɖe mega yi o esia. Va mi dzo. Esia. Va mi dzo. Papa gake ɖe enu yome le ɖe ŋkpe dem ƒome ne mi lo. Ame sia ame nya mi le dome ƒio. Eh papa. Ame sia ame nya mi le dome. Mi ŋkɔ tsi dome. Mi wo nyi kple srɔ̃ kple viwo katã. Mo nye ŋdɔwɔla ɖeke le du ye me. Wozu wo ta wo woaha nunu. Papa. Enya gbosege nye tso du. Enya gbosege. Papa, ne gatso dua hã ɖe bubu vi aɖe nɔ. Tso, akɔfa. Esese va. Nka ma le la si o. Dama. Ama. Kaya kɔ. Akɔ ku de tsi ɖe. Oh, akɔfa. Nda. Nka ke wɔna la le o. Oh, ama yɛ ga kɔ ƒo de tsi nkea. Ee, nda. So, nka ke wɔna la le akɔfa. Ama yɛ mɔ nɔ kɔ nɔ de tsi ƒo mi. Egbɔsɔsɔ le me nɔ wɔwɔ mi nkea. Gbɔsɔsɔ me ɖe. Enu no wɔna va kɔ ƒo de tsi nkea akɔfa. Akɔfa ke gbe bi mɔ nu srɔ̃ go. Akɔfa. Enusrɔ̃ ga. Ame tsitsiwo bɔ abe be ta babla ƒe wotso. Ama ye mɔ nɔ wɔwɔ kɔ nɔ dede tsi ƒom. Detsi ga se ma enu ye va wɔ vɔ nu me ke. Be akɔ ƒo detsi. Akɔfa. Akɔfa da ŋkume ɖe nye nu ye wɔ me le na srɔ̃ lo. Eva tso amakui tɔ. Enu ye kɔ vɛ be nye detsi ƒo ma. Akɔfa ŋka ke wɔne la le o. Akɔfa afu ɖe gɔnɔ gba ɖe gbe lo. Ne menyɔ ne ɖe srɔ̃. Ne me srɔ̃ nuɖaɖa ne ɖe srɔ̃ ɖe. Ne ya tso ƒe wole detsi ku ga ɖe atukpa me. Atsɔ akpe le ŋutɔ ŋuti o. Be na tsɔe vɛ ne da o. Akɔfa kpɔ nyui. Akɔfa ŋkume ne bɔbɔ le anyigba na srɔ̃. Enuɖaɖa ko nye nyɔnuwo ɖe sia ɖe lo. Ne menya nuɖaɖa ne ya tso ƒe atsɔ kpɔ bɔ ge. Woku ga ɖe atukpa me ava ɖe megbe. Akɔ kpe le ŋuti wo be kɔ ne dzi o la. Alo nya se mi. Anya se ma. Kɔ ne va de yi ne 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 va wɔ bubu va kpe le ŋuti nye le ge. Kple oku vie la le ŋuti o. Tso! Egbe vi o. O o o o o o. Evi ka le asi nye? Eke metsi ha ɖeka oa? Meganɔ nu ma wɔm le ŋutinye o. Nyɔnuvi dada me nye. Míagbe fu ye le du ye me. Ewu ŋutɔŋutɔŋutɔa. Míaɖe vi nye. O gba go nye. Na ma bu tame veve me be nye metsi o ko nye metsi o. Tso gba go nye. Na ma fo. Na ma fo. Megawɔe nu mo. Me be nye metsi o. Tso! Ŋka ma gblɔ ne lɔ. Megawɔe nu mo. Megawɔe nu kura o. Tso! Baba yi gango dzi. Kai. Oh, go na nye. Adzovi, ne se fia. Ewa be nya ye me kɔ no fie me naneke wɔ tso ŋuti o. Me naneke kura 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 wɔ tso ŋuti o. Elabe nye me naneke kpɔm o. Nye me naneke ɖeke ɖeke gɔme sem o. Nu kae dzɔ? Alo nèdi be mana ye nanea? Nu kae nèdi be mana ye? Ewoe ye gblɔe nu, gblɔe nu ko ne makɔe nɔ. O ame nyi, mègavɔ̃ o. Enye kple paa. Veliwo minye ɖe. Akɔfɔ nya lae, mele agbagba ɖe sia ɖe dze ge wòasi naka akɔfa la. Meka ɖe edzi. Ta maɖo dzi ɖe ŋuwò. O, ɖo dzi ɖe ŋunye. Nyateƒe fia. Nyateƒe Elabe paa. nane, me naneke kpɔm o. Oo. Naneke medzedzem o. Mègasi dzi Enya kura o. nyui aɖeke hã mevavam o. Mègasi dzi o. Woe Ewoe mena nu nuwò ye ge. dzi ko ame dzi be nàgblɔe nu ko ne Oo, makpɔ. ɖe asi le nya ma ŋuti. Mègasi dzi o. Maɖe Bena asi o. nane wɔ geɖe emegbe. Eyo, ke meɖo dzi ɖe ŋuwò. Iyo. Tɔgbe, gbɔ be meva. Srɔ̃nye va ɖe nya ɖe dzi nu be sokpla vi dzu ye, gadzu nye hã. Eɖee nye ame tsitsie, ne maƒu du makɔ nya ye ve nɔ. Ne aɖaŋu aɖe li ɖi, ke ne nàɖoe nu mase. Womese. Ee, nya ma gblɔ be, ee, nyɔnuwo be nya, dzodoƒe nya ye. Ne ŋutsu xɔ ne ma fie, ke menyɔ. Ta nu ya gblɔ be le dzi ɖe ƒo. Nyɔnuwo ɖeɖe, dzodoƒe nya ye. Ta megaxɔ nya ma veve o. Ta ɖe asi le nya ma ŋu. Ne eyi aƒe me ɖe, ƒo nɔ eme vie ne nàtɔ te. Ta megale nya ma o. Ok, yo. Nyɔnuwo be nya ye. Yo. Esia. Yo. Gakpe lo. Mesɔ akpɔ. Yo, ke megabia mɔ. Yo. Etɔ. Wezɔ. Yo, kere. Alo. Utɔ nya. Akɔfa nya dzi ko megale lo. Akɔfa nya ŋutɔ ɖe. No tim lo. Mewɔ ɖe sia ɖe. Akɔfa nya va tim. Nyateƒe. Tso nye meble gɔ fifie nya bɔ kple nya ta meɖe abɔ le akɔfa nya me. Ee, ne wò ŋutɔ be yeade ta te. Ke wò ŋutɔ wɔe. Awu dzovi vɔ ne meɖo dzi le ŋu hafi lo. Bo ŋutɔ nya be akɔfa ko nye dzi lɔ̃ ɖe. Oo, akɔfa. Ɖeɖe te ŋu nye. Nyateƒe. Menya ɖeke tutu maga o. Gake ne wò ŋutɔ be yeade ta te la, ekema le wò ŋutɔ gbɔ. Eyo, ewɔe ɖe, mègavɔ̃. Ne si aka ɖe edzi. Nye ŋutɔ memɔ ɖe sia ɖe dzi to gake ɖe akɔfa ŋuti. Ne meke ɖe eŋuti koa, enyae le ko nye ŋutɔ megblɔ be. Dzegbagba na to mɔ Wòe se mɔ dzi mègavɔ̃. wò asi nake. Ewɔe ne esi ko aka ɖe edzi. Meka ɖe edzi. Medzo. Yo, emegbe. Yo. Xɔ. Ne yi be ɖe kɔme ne ya. Ne be mie kɔ yi kɔkɔ nu. Mie menya si ya. Eyi mie menya si ya. Maka wɔ mie maka wɔ ɖusi o. Ke ne be mie kɔ kɔ ne nya. Afɔtɔ ne bɔ xɔ be na ƒe na gbe ma kɔ va da teƒe. Kɔ ye la se na wɔ nɔ. Miaƒe nɔ ekpɔ agbe ye dzi mia kple viwo mi la. Bebe ne me ya xɔ be gble nu ma ma trɔ ma do kɔ yi be nu Ekpɔ agbe ne ye dzi mia dze kple nya viwo mi ya. le le ŋutinya. Ne me xɔ be gble ma ma xɔ me hie ne yo. Ma kɔ va da teƒe. Ma kɔ da nyi ŋutɔ ma Ma va kɔ kpɔe. va da la nyi hã vovo me kpɔ. Ekpɔ agbe ye le dzi le So ŋutinya. edze yi wo kɔ be ne wɔ ya dze nya ya. Miaƒe nɔ viwo hã le agbe ye dzi le. Aha, amegã, egbe medo go, senya, medo go, senya, enya ye magblɔ nɔ ke. Gbe sia gbe woe ye ne le yɔe kɔa, nanɔ yi ma le, megatutu mo nye ŋutɔ me yi ge. Alakpa numawo menɔna, ame ɖe sia ɖe adze amu. Enumawo mi nɔna ava ge ɖe amewo ƒe anyigba dzi kɔ anɔ atiwo sa nɔ nuwo wɔmee. Senyi. Numena ne mesrɔ̃ ne mefli ge fi le. Enya gosega. Ne menya o. Enya gosega. Me mekpɔ le nye anyigba dzi. Enumawo mi nɔna ava nɔ amewo ƒe atiwo se le anyigba dzi kplitɔ. Magblɔ na wo le asenyi. Nye mele mie dometɔ aɖeke dim akpɔ le nye anyigba dzi o. Ne enumawo mi nɔna ava nɔ amewo ƒe ne menya o mekpɔ mi le nye anyigba dzi. Ne menye nane mesrɔ̃ hafi la ka ɛ, ne mefli ga kɔkɔ ɖe anyi ele ye kpɔ ma. Ne ge kafi adzo. Enya gosega. Ase nye gblɔ me le. Enya gosega. Me dzi be magakpɔ mi le nye anyigba dzi ŋu o. Ase nye gblɔ me la. Ne menya o. Megblɔ na vɔ. Ta me dzoe na. Me dzi wo makpɔ le nye anyigba dzi o. Me dzoe na. Megblɔ na vɔ. Enya gosega. Ekale ŋu. Megblɔ na vɔ. Enya gosega. Mebe megblɔ na vɔ. Nye hã nye ame ta nɔ ya nɔ vava anɔ ya nɔ vava. Megblɔ na vɔ. Megblɔ na vɔ. Ajovi. Ajo. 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 Oh. Oh, anya ka ga ajo. Akɔfa nya kuya. Oh, anya ka nya akɔfa nya ye. Akɔfa nya kuya ɖe enya ye mekɔ nɔ koa. Nye ŋutɔ metrɔ to me kekeke mezɔ azɔli ʋu nye me keke ɖe akɔfa ŋu. Mewɔ ɖe sia ɖe ɖe sia ɖe ɖe sia nye me keke ɖe akɔfa ŋu. Ta megatrɔ va gbɔ ɖe kuku nɔ. Edzi wo nya ye. Bo ŋutɔ nya be akɔfa ko melɔ̃ ɖe. Edzi ye lo. Edzi ye la melɔ̃ akɔfa leke gbegbe. Ta ɖe wo ya meɖe kuku nɔ. Alie mi wɔe koa ne miagazɔ ŋu miakpɔ ɖa. Yo. Ne memlɔ anyi nye malɔ dɔm o. Ne mekpɔ nuɖuɖua nye mete ma ɖui. Akɔfa la koe. Akɔfa nya ye dɔ ɖe. Iga wɔ dɔ tso. Ke megakpe me, ke megabiam. Yo abe la ame aɖewo hã wɔ. Elo. Ke migodo. Migodo. Yo. Ŋua tate na kpɔ vovo. Papa. Ago. Ame ɖe kuma ma kla ma yi ɖe agble kpɔ dzi ma va. Kpɔ agble kpɔ dzi ɖa. Ee, ma kpɔ le nukuvi wɔwɔ le kpɔ dzi ɖa. Yo. Ke na va kaba. Ame ɖe kui o. Va ke fifi la. Yo. Zigli. Papa. Va. Papa gabe nu kafi hã. Papa ame ɖe ku nye ke. Eya be ŋtsɔe me ɖo la kpe ka gbɔ eble nya. Papa nye me ble hafi o lo. Nye kpe ka be tso nindi le ma koe le aƒeme va ke za doe me. O papa. Nye meble wo hafi o. Ke ɖeviawoe ble nye. Elabe mebia ta ɖeviawo gbɔ, wogblɔ nu be o, mele anyi o, eyi mɔzɔzɔ me. Yi ke mɔzɔzɔ hã, ega anɔ abe kɔsiɖa eve alo tɔ̃ ene hafi wòatrɔ agbɔ va aƒeme. Gake menye nyee ble o. Meka be nama koe le aƒea me tso ŋdi ŋdi ʋua ke zã doe ma. Papa. Zigli. Ke menye ble o. Nyateƒea? Papa me ɖe koe. Zigli nyateƒea? Papa me ɖe koe. Yo. Yo. Ke he agblɔ me nava. Tia. Ke nava kaba lo. Me ɖe koe o. Nava kaba lo. Yo. Nava ke fila. Akpe. Nye viwo me dzi nɔ tɔ ŋkɔ ɖe na nu. Mo ɖeke me ble na nye hã. Akɔfɔnɔ. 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 Ah, menye akɔfɔnɔ yɔ me le hã. Aƒetɔ, mele xɔ me. Oh. Megbɔna la. Oh. Nyaƒetɔ. Akɔfɔnɔ metɔ. Meva ɖoe. Komolo yɔ nenema ko vɔa? Ao, metɔtɔ hafi ɖe mese mo wò dzi nedze eme. O, nane kpɔm mele le akɔfa ti ŋkeke ye me ɖi. Edzi menye dzɔme. Ne medɔ akɔfa be ne ƒle atama ve nu ne mayɔ ne mate ŋu ada alɔe. Akɔfa yi ʋu kekekekekeke tami ye dze ŋu hafi ava ƒia me. Ke nye meva se ko nye be ɖekakpuivi aɖe be zigli. Wo kplii le zɔzɔm. Ko nyateƒe ne mese nya ɖe nye dzi katakatakata ko be yeakaka le dɔme nu. Ta medi be nàyɔ akɔfa, nàƒo nu nɛ. Nàƒo nu nɛ lo, ƒo nu nɛ kpoo hafi mava ku le mia gbɔ. Ta nàyɔ akɔfa, nàƒo nu nɛ. Zigli ƒome mae nye mele edim o. Nye mele edim krakrakra o. Nadzɔ viwò nàgblɔe nɛ. Enye ta mɔ yewɔ na ŋkeɛ. Eyo, Aƒetɔ, wò dzi nedze eme la. Mɔe va zɔa, ke zɔ mɔ ŋkeke tɔe. Enyae be se le zigli kple akɔfa dome. Ele toa me. Enye kura nɛ be ne mekɔ nuɖuɖu aɖe nɔ eɖu vɔe, ne ma aɖe nya dzi nɔ kafi eyɔ nye fie. Enya ma do gbe zigli nya mae. Edo gbe le du ye me. Meyɔ vinye, mebia be kpakpakpakpa. Gake nu ka mawɔ? Evivɔ ma tsi gbe. Ne elé tɔwò wu ne sama ɖe tɔe, ebe yewu ye tɔ dzro. Ta enu ɖeka ko míawɔ nye be míayɔe, míaƒo nu nɛ. Enya be atama ma ne meyɔ atamae ye meɖia susu te yia alɔ me. Gake ne medo vinye akɔfa fie, wòava nɔ zigli ŋuti. Ezigli o, ezigli o, nye menya o. Wodzi ne dze eme. Eta ƒo nu nɛ lo. Ne wònyɔ ɖe, enyo ne nye kpakple wò, enyo ne mía katã, enyo ne ye ŋutɔ hã. Tawòe megatsi dzi o. Mɔ nu ƒo ge nɛ abe dada, elabe nyɔnu wònye. Nyɔnu nyɔnui nyie. Ta mègavɔ̃ o. Meda akpe nɔ wò abe ale yeyɔ nye denya yi dzi ŋu fie. Nye tɔ ɖe mema na nànya xoxoxo. Gake edo ŋgɔ. Wo katã nyɔ akpe. Esia, wò dzi nedze eme. Wò dzi nedze eme. Ao dzi nedze eme la. Eyo mese akpe. Alo efe zã hã do ma va yi dzi na ne le dzodoƒe. Eyo. Ne mekpɔ ko ɖe dze ku dze ɖe tutu va dzi. Nyanu ke. Ao nyanu ye. Awolo. Ne ne mekpɔ wo ne meku. Ao akɔfa nɔ. Akɔfa. Edze ɖago le dzinye. Menya badede paa. Wo ŋutɔ nya dɔ ɖe sia ɖe ko mewɔna lo. Menye dɔ ɖe sia ɖe ko mewɔna. Medena agble me, medena tɔku hã. Oh, megbɔna makɔ zikpui ve nɔ. Makɔ zikpui ve nɔ. Akɔfa. Oye nɔ anyi ŋu bɔkɔɔ. Bɔkɔɔ. Akɔfa. Eɖa go ɖe dzi nye gie. Gawo le aƒea mu. Gano yi o. Oyi gbedoƒe na ame aɖe. Oh, akpe akpe woe zɔ. Eye bi akpɔ nye ɖa ŋde ye. Eh, akpe woe zɔ. O nya dɔ ke kɔ me linke. Dɔ ke kɔ me le. E ma fi ha ma ti afi ofa. Eh. Alo mo mo ma je ŋu be ya ya dede. Eh, aba dede a. Me dɔ sara ko nyo o. So, eke mo tso le ke kra me ga na tɔ. Ko no mo ke mo kra me ga je na tɔ ko ke ma ba. Adi lãvi aɖewo. Nyateƒea? Ta tɔtrɔ gã te. Fifi la ya? Ɛɛ, da nye no woyi ama woya do gbe na ama ɖa. Fifi gava ge fifi la ta. Mage le afi ma. Ŋutɔ nye ɖe. Dawa. Woyi gbedoƒe na me fifi va go ɖe. O, fifi la ne va fi ko me da ɖa va ko ame to hã ko gatrɔ dzoe. Ŋutɔ me nye. O akɔfa. Woyi gbedoƒe na me va ge fifi la ya o. Wole wa le ka le mo. Na nya ɖo ɖevi aɖe ko na dzoe. Nya ɖo ɖevi aɖe ko na dzo le asia. O akɔfa. Kpata alea. Ŋutɔ nye ɖe. Ŋutɔ nye ale le tama ma ge ɖe afi. Ee, akɔfa. Míaƒe gbɔnye va ge fie kɔa, míanɔ anyi ade aɖabaƒoƒo ame etɔ̃ tete. Akɔfa. Amegã ka dzɔ? O, ɖeko meva yie lo. Eva yie? O, meva yie, meva yie. Mɔ nye to ge le va yina? O, ɖeko meva yie ko. Ame nye mebe mɔ nye to gea? Zigli ɖeko meva yie. Nukɔ ke va le agble mu? Va yie lo. Mebe nukɔ ke va le agble me le ge o? Ɖeko meva yina. Emɔ nye to ge le va yina? O, ge ko meva zɔ yie, ɖeko Mebe meva mɔ dzo nye yie. to ge nɔ ha. Ɖeko meva yie, Zigli. Ala. Eya me kpɔ ya. Zigli. Nye gbɔgbɔ he. Zigli nye metsi o nya ɖeko. Amegã. Ɖeko meva yie. Ɖeko meva yie. Ame nye. Gbɔ Olu dzi. nyui. Zigli ɖeko meva yie lo. Ame nye. Ta magazɔ ge gadzoa. Ɖe be nye meɖo su vɔ aɖeke le ŋutinye oa? Bawo. Ame nye. Kura, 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 kura. Emɔ nye to ge le va yia? Zigli ɖeko meva yie la. Emɔ sɔe ke to ge ɖe ɖeko meva yie. Ame Zigli nye. ɖeko meva yie la. Ŋke bia wɔ nu. Zigli ne meva dzo ye. To gea? Ɖeko meva yie. Emɔ nye to gea? Hã? Ame nye, emɔ nye to gea? Emɔ nye. Akɔfa. Nda. Akɔfa. Nda. Zi nene ke me yɔ. Zi etɔ̃. Me zi etɔ̃ ya. Enyo. Akɔfa. Nda. Tata va kɔ. Wò complain nu. Tata va le wò nyawo gblɔ na be fifia megaye bum o. Akɔfa nyateƒe ya. Nda. Meka be nye magblɔ be papa le nyateƒe nya ye. Tso. Nya nye ɖe nye ŋutɔ me ŋutɔ nya be magblɔ ma katã menɔna agbe me o ɖe nda. Akɔfa. Nda. Tata wò be ne yedɔ be va eƒle atama vɛ ne yeanu si hafi amlɔ anyia. Alɔ kɔ axɔe le ye si. Eƒe ŋutɔ nya tata wò be ne megbɔ atama o, enye mlɔ gɔ. Anya ma tata wò gblɔ nu mee ma ɖe. Nda, ekema alakpa ye nda, alakpa ye. Akɔfa, menya wò nyuie. Menye be ɖe bua ame. Ame dzila koa, ame dzila ye. Ta meɖe kuku nɔ tsɔ bubu ne tata wò. Tso egbe dzi kaka tata wò dɔ ko kpɔ be yeyi gbɔ. Wòagbɔ wo zi hafi wòamlɔ anyi. Ko nya ɖeke megali o. Nya akɔfa nya sema. Nye medzi be tata wò nagava ɖe wo kɔmple vɛ nu. Anya se me. Kaka wò nya dɔ ko ƒudu na yi. Wòtɔ nya be ɖo nuɔ zi hafi mlɔ anyi. Ne megbɔ atama o, manyi mlɔ gɔ. Akpe no. Ehe, akɔfa. Eh, yina va kɔ nake le enua dzi gama vɛ ɖe ne mía mía va do dzɔ kpɔtɔ vi ko tata gbogbo tsɔ agble mo ŋutɔ nye. Nudzɔ, yina va kɔ nɔ. Dama kɔ nɔ. Amegã zikpui. Ke ene ƒuƒu ye bia va gba koe na akɔfa ŋkia. Vɔ neti hã menye tɔwòe o. Eɖu ŋukpe, eɖu ŋukpe. Agbe aɖeke ɖeke ɖeke mele asiwò o. Ne gbɔgblɔ be ne ƒuƒu ye bia gagba koe na akɔfa ŋkia. Ee, ewò ya kame tsɔɖu aɖeke hã mele ŋutiwò o. Ne gbɔgblɔ be akɔfa ŋuti kokoko ye kpɔ ne yeanɔa, edze gbagba kpa. Hoo nɔ, ehoo nɔ ka gbegbe dzi ŋke le ali o. Eble ɖokuiwò pɛɛ. Eble ɖokui hoho nɔ, ehoho nɔ, nye mo ble gɔ. Oh, aga fi ne, aga gbe. Le akɔfa ta kwa, akɔfa me ne wukui eɖu gɔ. Meɖu ge gbe, meɖu ge tsɔ hɔn. Eho ɖoɖoe nɔ, ya kame nye, ya kame. Akɔfa mele ne fifi eɖu gɔ. Mele ɖu ge tsɔ kple nyi tsɔ hɔn. Nye mele wo ble gɔ. Agba ɖeke ɖeke ke mele ato. Ya kame nye fluflu. Edɔ ka wo mele o. Ene ti nke bia ge va fi ne le dzi. Ne mele wo ke hoo mele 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 pe. Akɔfa mele wo di mo. Akɔfa me ne ma ha ɖu gɔ nye me wo ble gɔ. Ene ƒuƒu hehe. Zigli hoo hoo ŋkpe lɔ edu mi va kpe ene ƒuƒu bia kɔ ɖe akɔfa. Eble ɖokui pe. Ah! Kele ke aga tso. Ah! Anyija. Oh, akɔfana anyija. Awu tɔ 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 ma lɔ ma lɔ la tso. Esia. Oh, akɔfana. Nkadzɔ. Ali o jɔ ali o. Oh, wɔrɔrɔ wɔrɔrɔ kɔtɔ. Eyi. Nkadzɔ elu kia. Oh. Oh. Ati tɛ fɔ tame nɔ. Awu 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 baba nɔ baba nɔ. Baba nɔ sia. Agbalẽ me gati kɔkɔkɔ. Makpe kpɔ mi dzo esia. Makpe kpɔ mi dzo. Megbɔna megbɔna makpe kpɔ mi dzo. Megbɔna makpe kpɔ mi dzo. Oh. Akɔfa nɔ. Oh akɔfa nɔ. Oye wɔrɔrɔ ko mi dzo esia. Wɔrɔrɔ ko mi dzo. Esia wɔrɔrɔ ko mi dzo. Ne mi ko akɔfa la ɖo si nɔ esia. Akɔfa ga ɖo si nɔ. Akɔfa ga ɖo ko. Zɔrɔ ko mi dzo esia. Ne mi ko ɖe. Awu ali. Ne mi ko akɔfa ga ɖo tsia ali nɔ esia. Zɔrɔ ko. Oye zɔrɔ ko. Awa ala aƒe me ya. Ala aƒe me. Awo. Akɔfa asi ma fu nu le nua. Nu ka tututu ke be awɔ la gbe nka be ma wɔ ne yɔ. Akɔfa nka ba ka de ve na yɔ. Oh, ebi aku. Yaku nka le ka de fio kpɔ nya ɖe ma. Oh, zigli. Kɔka ve mi dzo la. Tso aƒetɔ. Dasileti. Ebia ɖe zigli. Nye nye megbe. Ƒome ma ame sia ame me ame aɖeke megblɔ na wo nya nyui. Tso! Dasileti. Eɖasi. Mɔɖɔ be yeawu yewo ɖokuia le ŋutsu ta. Zigli ƒome ƒoɖiƒoɖi mɔ ƒome vɔɖi mɔ. Eye ti wòbe yeade ka ve la. Akɔfa. Ne mete dede ge vɔ nye tɔ ma mie nɔ. Kɔka be matsɔ ku nɔ nɔ. Matsɔe kui. Ɖe na ku. Ku ma vɔ efu ɖe la. Ke nkankie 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 dzɔ.